Söz sende Aytaç. Teşekkür ederim İbrahim Hocam. Sesim geliyor, değil mi? Herkese inşallah. Kısaca hocam müsaadenizle kendimden bahsedeyim. Hocam da biraz bahsetti. İsmim Aytaç Mesci. Yaklaşık 20 yıldır dijital pazarlama konusunda sektörde hem çalıştım, hem eğitimler, hem danışmanlıklar verdim. Zaman ayırdıkça kullandığım sosyal adreslerim ve web sitem var. Sektöre biraz daha yararlı olmak için yazdığım 5 tane kitabım var. Özellikle internet reklamcılığı ve sosyal medya pazarlaması konusunda. Şimdi bugün sizlere arama motor optimizasyonundan biraz bahsedeceğim. Dijital pazarlamada e-ticaret işine girecekseniz en önemli kısım tabii gerek bunu kendi e-ticaret siteniz olabilir veya farklı platformlardan ürününüzü pazarlayabilirsiniz ama en önemlisi dijital pazarlamada kendi markanızı oluşturmanızdır. Baktığınız zaman bir dijital pazarlama stratejiniz, buna bağlı bir markanız ve bununla ilgili gerek SEO kısmınız, içerik kısmınız ve reklam kısmınız var. Bu üçü arama motoru optimizasyonunda beraber ve entegre çalışması gereken kısımlardır. Bugün o yüzden size bunlardan bahsediyor olacağım. Önce arama motoru optimizasyonu tam anlamında nedir hocam? Bundan bahsedeyim. Arama motoru optimizasyonu aslında doğal arama sonuçlarında Google'da insanlar belli anahtar kelimeler yazdığında doğal arama sonuçlarında sizin sayfanızın sonuçlarda çıkmasıdır. SEO, arama motoru optimizasyonu, AMO gibi kelimelerden oluşuyor. Kavram nedir? Aslında bir sürü teknik, arama motorlarının altyapısı var bilinmeyen ama belli anahtar kelimelerde ön plana çıkarmak kendinizi, kendi sayfalarınızı ve sayfanızın topladığı sitelerinizi. Belli kavramlar var. Belli bir para karşılığı çalışmanız var. İçerikler, sosyal ağlarda bunlarla ilgili gerekli çalışmalarınız var. Basında, bloglarda koyacağınız içerikleriniz vardır. Açıkçası bir yüzde dağılımımız vardır işte. Nedir? İşin %20'si teknik altyapıdır. Yani nedir? Demin bahsettiğim ismini unuttum. E-ticaret paketleri gibi belli bir paketimiz olacak. E-ticaret paketimizi satın alacağız veya başka bir özel yazılım olacak. Buradaki teknik altyapılarla bu sitemiz olacak. Ama işin en önemli kısmı kalan %80'idir. Diğer e-ticaret sitelerini birbirinden ayıran farkı budur. Nedir? Bir iki içerik kısmıdır. Herkesin e-ticaret sitesi vardır ama farklılık yaratan bu ürünlerle ilgili kullandığınız içerikler, bu ürüne koyduğunuz anahtar kelimeler ve kabul edilebilir etkili içeriklerdir. Ondan sonra da bunların diğer sitelerde arama sonuçlarında var olduğu linklerdir. Bunlar farklı şekildeki siteleri diğer sitelerden ön plana çıkarırlar. Linkleri para karşılığı da yaparsınız veya daha farklı şekillerde de ön plana çıkarabilirsiniz. Yoksa herkesin sitesi var, niye diğeri daha fazla diye düşünmenizin cevabı budur. Sadece devamlı parayla bu iş geçerli olmayacaktır. O yüzden de arama motoru optimizasyonu sürekli yapıyor olmanız lazım. Günde 6 milyara yakın arama var Google'da. Ve şöyle kısaca bir geri dönüşü düşünün. Eğer siz belli bir anahtar kelime veya kelime grubunda yazıldığında ilk sayfadaysınız, güzel. İnsanlar genelde ne yapıyor? Bir anahtar kelime yazıyor. İlk sayfada görünüyorum. Hatta ilk üçteyim. Reklamlardan sonra tıklama olasılığım oldukça yüksek. İkinci sayfaya sabreder kullanıcı geçerse iyi. İkinci, üçüncü sayfada fena değil. Ama 4'ten itibaren durum vahim. Daha da sonrası Allah rahmet eylesin valla. Çünkü insanlar sabretmiyor. Hemen başka bir anahtar kelimeye, hemen orada gördüğü bir linke giriyor ve işi başka bir şekilde bir çözümle başka bir anahtar kelimeyle devam ediyor. O yüzden de sizin doğru anahtar kelimeyi, doğru kelime grubunu seçiyor olmanız gerekiyor. O zaman bir anahtar kelimeyi nasıl seçeceğiz? Nasıl oluşturacağız? Bir bunlardan bakalım. Normalde bir neler bizim ürünlerimiz? Hangi şekilde bir ürünlerimiz var? Ürünlerimizin adları neler? Rakipte benzer isimler var mı? Bir bunları çıkarmaya başlamamız lazım. Ve bunları hitap edecek bu anahtar kelimelerin mantıksal cümle içinde kullanılacak şekilde ürünlerin yanında, e-ticaretteki ürünlerin yanında yer alması lazım. Altındaki sadece açıklama kısmında değil. Ürün kodunun hemen e-ticaret sitenizdeki
ürün adının yazmasının hemen altında bunu koymanızı öneriyorum. Ürünün her e-ticaret sitesinin açıklama kısımları vardır. Hayır burada değil, gene söylüyorum. Ürün adı geçecek, hemen altında bunu koyun. Çünkü arama motorunun bazı örümcek kodları vardır. Gelir, ilk önce sayfa adına bakar, ürün ismine, başlığına bakar, hemen sonra açıklamaya bakar. Açıklaması ürün kodu 1, 2, 3, 4 gibi bir şey görürse sayfa açıklamasına bunu koyar. O yüzden lütfen açıklamalar kısmı e-ticaret sitelerinde altta gördüğünüz kutulara değil, ürünün hemen başlığının altına koymaya dikkat edin. Bunlar haricinde önemli kısım, çoğu e-ticaret sitesi yavaş yavaş giriyor, bloklardır. Ürünleri devamlı koyuyoruz. Yeni ürünlerimiz geliyor. Bazıları stokta bitiyor, pasif ediyoruz veya orada duruyor ama satışta değil diyoruz. Sayfalar devamlı duruyor. Ama bunlar belli bir süre sonra durağan veya aynı tarz içerik oluyor. Dinamik içerikler lazım dediğimiz zaman bloklar ön plana çıkıyor. O yüzden kurumlarda kendi sayfamızın, sitemizi destekleyecek kurumsal blokları oluşturun. Üründen bahsedin. Ürün içinde yanlış yazımdan bahsedin. Ürünün nasıl kullanıldığından bahsedin. Bir sürü insan mesela ürünün adını siz yanlış yazamazsınız ama blok içinde insanlar böyle yazıyor ama o değil, gerçeği böyle diye bir metin yazın. Bu anahtar kelimenin hemen altına ürünü linkleyin. Bu şekildeki çalışmalar arama motoru sonuçlarında yanlış yazımları bile sayfanızla, blog sayfanızla doğru ürüne yönlendirmenizi sağlayacaktır. Bu tür çalışmalarla devamlı sıcak linkleme çalışmalarını mutlaka kurumsal yani e-ticaret sitenizin bloklarında koymaya başlayın. Bu şekilde hem ürünü tanıtın ama bunu lütfen şu şekilde de yapmayın. Yani ürünün tanıtımını yapıyorum. Haydi altına da 20 tane farklı ürünün linkini koyayım değil. Bir ürünü bahsedin, ürünün yararını bahsedin. Neden bu ürünü kullanacak? Kullanıcıya ne yararı var? İkna edici bir şey yazın. Bir link, bilemediniz 2 link koyun. Bu tür çalışmalarla yapmanız lazım. Peki doğru anahtar kelimeleri nasıl seçeceğiz? Önemli kısım bu. Şimdi bir ürün karşımıza geliyor. Müşteri bir anahtar kelimeyi aradığı zaman markaya bakıyor. Belli bir beklentisi var, ücrete bakıyor ve nasıl bir kargo ile gelebilir, ürünün adı tam tutuyor mu? Bu tür düşüncelerle arama cümlesini veya metnini tutuyor. Şimdi bu noktada siz ya ben kendi ürünümü çok seviyorum, adı böyle olmalı diyebilirsiniz. Ya da kullanıcının genellikle nasıl arıyor, bunları düşünerek ürün adını veya açıklamasını buna göre oluşturabilirsiniz. Buna göre oluşturursanız biraz daha kullanıcı yakınlığıyla arama sonuçlarında bulma olasılığını arttırırsınız. O yüzden de bir anahtar kelimeyi seçerken yabancı kelimelere, açıklama kısmında, kısaltmalara, yanlış yazımlara, eş anlamlılara gibi kısımları da düşünüyor olmanız gerekiyor. Yani anahtar kelimeleri düşünün. Bir üründe biz metin uzunluğuna göre ortalama 1 ile 5 veya metin uzunluğuna göre bu 10 kelimeye kadar çıkar. Ama 30 değil, 50 değil. Çok fazla kelime yığmanız arama motoru optimizasyonu olarak eksi puan yazacaktır. O sayfalarınızın arama sonuçlarında daha da aşağıya düşmenize bakacaktır. Çünkü Google'un örümcek dediğimiz bir kod yapısı vardır. Bakar anahtar kelimesine, o kelimeyle ilişkin bir ürün resmi yok. Açıklama yok, başlık tutmuyor. Ne alakası var der ve sistem otomatik eksi puan vermeye başlar. Bu da sayfayı aşağıya düşürür. Bu yüzden de gereksiz anahtar, ilgisiz anahtar kelimeleri bu sayfada barındırmamanız gerekiyor. Bu kriterlere göre bir kısmı yapacaksınız. Peki anahtar kelimeleri nasıl seçeceğiz? Bazı yazılımlar var sektörde uygulanan. Mesela uygulamalardan bir tanesi. Adresi yukarıda yazıyorum. Özellikle bunları kullanırken bunları neden öneriyorum? Türkçe kısımları da var bunların. Bir sürü böyle uygulamalar bulabilirsiniz ama Türkçe anahtar destekli olanlar daha etkili olacaktır. Ve bunları bu ücretsiz önerileri olanlar var. Pakette ücreti karşılığı olanlar da var. Bunlardan memnun olup daha da sık ürünü yaptığınız zaman bu paketlerin ücreti karşılığı çok da pahalı değil, alabilirsiniz. Ürünü yazdığınız zaman sadece ürünün kendi ismi değil, kullanıcı bu kelimeyle başka hangi kelime gruplarıyla aramalar yapmış. Bunlara bakıyor olmanız lazım. Bizim için önemli olan bu. Başka bir ürün, başka bir web sitesi. Bu önerilerimi lütfen notlarınıza alın, fotoğrafları çekmenizi öneririm. Yani bir sayfanızda kullandığınız e-ticaret paketinin kendi anahtar kelime öneri sistemi de olabilir.
Veya bu tür programları da kullanıp kendi anahtar kelimelerinizi kullanabilirsiniz, oluşturabilirsiniz. Bunlardan en doğru, yakın olanları, sizin bir de o sayfadaki ürünle ilgili olanları seçmenizi öneriyorum. Tabii ki bunların en güçlüsü gene Google'un kendi anahtar kelime aracıdır. Kendisi arama motoru optimizasyonunda en çok yoğun olan anahtar kelimeleri ve o kelimeyle birlikte yapılan arama kelime gruplarını, sadece tek bir kelimeye oynamayın lütfen. Kelime gruplarına oynamaya çalışın. İnsanlar bir kelimeyi sadece fotoğraf makinesi yazıp aramıyor artık. Markasını yazıyor, ürünün özelliğini, mercek büyüklüğünü yazıyor. Her şeyle daha da ayrıntılı yazıyor. O yüzden açıklamalarda siz de bunlardan hem koymanız lazım hem de anahtar kelimelerinde bunlar olması lazım. Şimdi bu noktada o yüzden kendi ürünlerinizi tekrar koyarken bir düşünün. Benim ürünüm nedir? Ne aranarak bulunmalı? İnsanlar beni ne arayarak buluyor? Ve bu açıklamalardan hangileri ürün açıklamalarında yer almalı? Bu şekilde bir düşünceyle strateji yaratmanız önemli. Bu açıdan baktığınızda ortalama biz bir sayfada ürün için anahtar kelime yaparken ilk baştaki kriterlerle 50'ye kadar çıkartırız öneri anahtar kelimelerini ve bunlar da en fazla anahtar kelime ilgili olanlar, reklam verebileceğimiz bütçeye göre, dönüşüm potansiyeline göre, bizim pazarlama stratejimize göre, kanuni etkenler dediğim nedir? Mesela hepsi burada olarak marka hakkıysa başka birisi hepsi burada anahtar kelimesini kullanma hakkı yoktur. Herhangi bir şekilde siz hepsi burada kelimesi yazdığında bu kelime reklam sonucu çıkartıyorsa kanuni olarak resmi işlem başlatabilir. Bu da rakiplerinizin marka patenti alınmış ürünlerin anahtar kelime kullanamazsınız. Rekabet o yüzden kanuni etkenler, rekabet seviyesi gibi kriterlere göre biz bu 50 anahtar kelimeyi eleriz. Ve bu eleme ile en limitli olan ve o sayfa için en uygun olan anahtar kelime grubunu kurarız. Demek ki önemli kriter anahtar kelime sitelere değil, her sayfa için ürüne verilir. Her sayfa için ayrı anahtar kelime grubu. Çünkü her sayfada başka bir ürün vardır. O ürünün başka bir özelliği, açıklaması, başka bir başlığı vardır. Buna bağlı anahtar kelimesi de başkalık göstermesi gerekmektedir. Bu açıdan da öncelikli ürünümüz nedir? Stokta en fazla hangi ürünümüz var? En fazla hangi ürünü daha çok satıyoruz? Bunları bir çıkarıp kazanç, gelir oranımız hangisi daha fazla? Öncelikle bu ürünün anahtar kelime çalışmalarına başlayıp yavaş yavaş stokta daha az olanlara devam etmenizi öneriyorum. Belli bir anahtar kelime seçerken en zor anahtar kelimesine sadece oynamak size belli bir sorun da yaratabilir. Yani mesela lojistik kelimesi de yazıldığında bir dakika ben bir numara olacağım. Herkes çekilsin benim sayfam görünsün gibi bir düşünceniz varsa unutun. Gerçekten hani 2 sene, 3 sene falan gibi bir çalışma, çok büyük bütçeler harcamanız gerekiyor. Bunu yapmayın demiyorum. Bu anahtar kelimeyi kullanmayın demiyorum ama bunu destekleyecek aslında öncelikle anahtar kelime gruplarını seçerek başlayın. Bu bizim için de önemlidir. Yani sadece lojistik kelimesindense yanına daha çok onunla birlikte mantıksal olan ama çok fazla kullanılmayan hangi kelime grupları var? Kullanıcılar bunlarla birlikte hangilerini arıyor? Bunları düşünün. Bu anahtar kelimeleriyle mantıksal cümleyi oluşturun. Bunlarla birlikteki reklamları verin ve bu hem bu anahtar kelime gruplarını çıkartırken aynı anda lojistiği de çıkarmaya başlar. Tek başına lojistiği oynarsanız bu çok büyük uzun bir süre gerektirecektir. Hemen yatırım geri dönüşü sağlamayacaktır. Bu aslında şu anda sektörde de bağlayan bir long tail dediğimiz bir pazarlama stratejimiz vardır. Uzun kuyruk. Bu uzun kuyruk normalde standart bir pazarlama değil mi hocam? Pazarlama stratejimizde de olan bir stratejidir. Bunun e-ihracat veya e-ticarete uyarladığımız kısmıdır. Yani nedir? Biz uzun kuyruğu tek bir kelime tümceliğiyle yapacağımıza daha uzun mantıksal kelime grubuyla bunu tanımlamanızı öneriyoruz. Bu hem kullanıcının genelde zaten aradığı kelime grubu veya yakın kelime grubu olacak hem de sizin sayfalarınızın daha fazla bulunmasını sağlayacaktır. Burada e-ticarette tabii stratejilerimizden bir tanesi rakipleri de belirlemektir. Çok önemli. Çünkü neden? Burada bizim rakiplerimiz ne yapıyor? Hangi anahtar kelimeleri seçiyor? Hangi tarz ürünler seçiyor? Bunları da bir analiz etmeniz gerekiyor. Sektördeki puanları nedir? Başka bir site öneriyorum size. Searchmetrics diye.
Markanızın adresini yazdığınızdan sonra ayrıntılı bir sürü raporlar getirir. Karşılaştırması, Türkiye'deki sıralaması, hangi anahtar kelime performansları gibi raporları, bunları belli aralıklarla, bazıları bu yazılımların kullandığınız e-ticaret sitelerine entegre olabilecek şekildedir. Bunu gene satın aldığınız yapılara entegre talep edebilirsiniz veya zaten varsa çalıştırmasını rica edebilirsiniz. Buradakilerle hangi tabii ki kelimelerin performansları ve ortalama tıklama birim fiyatları önerileri gibi raporlarla da sizin karşınıza gelecek. Bu neden önemli? Belli bir sayfa için metin oluşturuyoruz, anahtar kelimeler koyuyoruz. Birazdan bu sayfanın reklamını vereceğiz. Hangi kelimelerle bulunacağınızı, normalde Google reklam mantığında da bu vardır. Bir reklam metni yaz bana, anahtar kelimeler koy ve bir fiyat ver. Ben de bir bakayım bunlar düzgünse aktif edeyim, paranı alayım. Bu arada tıklarsa da yönlendireyim. Mantık bu olduğu zaman Google şuna bakar. Yazdığınız reklam metni, istediğiniz anahtar metini, anahtar kelimeleriyle tıkladığında açılmasını istediğiniz sayfanın karşılıklı uyumu var mı? Bu uyumu bakarken de gene o uyumda sizin koyduğunuz o sayfadaki anahtar kelimeler ve sayfa içeriklerine bakar. O yüzden de iki tane stratejiniz vardır. Ya ben şu anahtar kelimelerle bulunmak istiyorum diyerek önce sayfa metnini, anahtar kelimeleri oluşturup buna göre reklam metnini ve reklam anahtar kelimelerini seçersiniz. Ya da önce reklam metnini oluşturur ve anahtar kelimeleri oluşturursunuz. Buna göre sayfa içeriğini oluşturursunuz. Genelde önerdiğim ilk söylediğimdir. Sizin zaten bir ürününüz vardır. Bu ürünle ilgili zaten bir açıklama vardır. Bununla ilgili anahtar kelimeleri seçin. Buna göre reklam metinlerini lütfen oluşturun ve buna göre anahtar kelimeleri seçin. Ve bu da size bu öneri programları da sizlere daha fazla fiyatlar da önerilerle daha fazla ne kadar bu ürün için fiyat vereceğinizi size önerecektir. Tabi burada rakiplerin belirlenmesi önemli. Dışarıdan ne kadar link aldıkları, ne kadar yükseliyor, ne kadar düşüyor gibi piyasayı da takip etmeniz önemlidir. Neden önemli? Bazen belli anahtar kelimelerde çok yükseliyorsa, buradaki SEO kısmı çok fazla ilerliyorsa belki bir dakika, ya biz bununla rakip edemeyeceğiz bu anahtar kelime veya bu yapıyla, buradan geri çekelim, açıklama kısmını başka bir tarafa döndürelim. Veya tam tersi, orada düşüyor, saldıralım, daha hızlı bütçeyi ayıralım ve orayı yerle bir edelim gibi stratejilere dönebilirsiniz. Ama takip etmezseniz harcadığınız paranın geri dönüşünün ne olduğunu bilemeyebilirsiniz. En önemli kısımlardan bir tanesidir. O yüzden de dışarıdan aldığınız linkler, yani external link dediğimiz veya doğrudan linkler gibi bu linklerin de oranlarını bakabilirsiniz. Bu gösterdiğim yazılımlar bunların çoğunu ücretsiz göstermekte. Daha profesyonel ve ayrıntılı raporları da ücreti karşılığında alabiliyor olmanız lazım. Tabii burada rakip pazarlamasına dikkat etmeniz kısımlardan bir tanesi, rakibin en popüler ürünlerin hangileri? Bunlardan satın alıp bizde mi koyalım? Bunlara hiç yanaşmayalım mı? Alakalı ürünler hangileri? Yani siz bir ürün yaratabilirsiniz. Bu çok özel, niş bir ürün olabilir. Bir an çok güzel satılmaya başlar. Bir bakarsınız ki çok popüler markalardan bir tanesi benzer ürünlerle çıkmaya başlayabilir. Değişken mi olması gerekiyor? Bunları hep takip etmeniz lazım. Çünkü takip etmezseniz ya bizim satışlar düştü ama bilmiyorum neden demeye başlarsınız. Böyle mi olmalıyız yoksa e-ticaret çok dinamik bir olaydır. Devamlı piyasa çok hızlı döner. Bunu takip etmezseniz hiçbir işe yaramaz. O yüzden de rakipler, en çok sattıkları ürünler bizim için önemli. Son olarak sayfa optimizasyonu yapısı. Şimdi son olarak değil aslında biraz daha var. Niye son olarak dedim? HTML kodlarımız vardır. Çok buradaki herkesten yazılımcı olun, kodları bilin demiyorum. Ama kodlarınıza hakim olun diyorum. Bakın şu arkada V3 dediğimiz yakın zamanda hocam 30. yılı mı kutladılar? 30. yılı galiba, yani web sayfasının 30. yılını kutladılar. Şöyle bir adresimiz var tüm dünyada gene. Sayfaya girdiğiniz zaman ilgili sitenizin adresinizi girdiğinizde sistem dünyadaki HTML5, HTML4 standartlarına göre eksik veya çalışmayan kod yapıları varsa bunların raporlarını gösterir. Ücretsiz. Şimdi herhangi bir yazılım firmasıyla çalıştığınız zaman bu raporu alıp bak kardeşim buradaki standartlar eksik. Bu standartlar eksik olduğu için Google bana eksi puan veriyor. Lütfen bu kodları düzeltin
gibi bir raporla markaya geri dönebilirsiniz. Bir sürü popüler yazılım firmalarında da bu hatalar olmayabilir veya çok az da olabilir. Bunları çok hızlı ekipleriyle düzeltebilirler. Biz bunlara zaten müdahale edemiyoruz diyen bir siteyle veya hizmet veren firmayla lütfen çalışmayın zaten. O zaman koda müdahale edemiyorsa, bir hizmet alamıyorsa zaten sistemi geliştiremeyecektir. Dinamik olması gereken bir yapıdır e-ticaret ve e-ticaret yazılımlarınızda. Çünkü devamlı yenilikler, teknolojiler değişecektir. Bu teknolojiye göre standartlar gelecektir, yasaklar gelecektir. Burada değişiklikler olacak. Bakın yılda 4 sefer Google belirli ajansları toplar. Kuralları yeniler. Bazı yasaklar getirir. Bazı kuralları değiştirir. O yüzden de bu standartlar değiştiği zaman e-ticaret siteleri, ilgili blog sayfaları da bu yeniliklere ayak uydurmak zorundadır. Ve sizin çalıştığınız e-ticaret firması bu değişiklikleri yenilemiyorsa çok hızlı yerle bir olur sayfalarınız. Normalde gene söylüyorum, lütfen bunları yazıyorum, gösteriyorum ama kodsal olarak sizden bir şey bilmenizi istemiyorum ama bir sayfayı bir head, kafa kısmı, bir body, gövde kısmı, kodsal olarak kısımlar vardır. Head kısmında, bunları size resimle birazdan göstereceğim. Bir başlık, title dediğimiz bir sayfa açıklaması, anahtar kelimesi sayfanın açıklaması. Bunlar çok önemli. Neden? Birazdan resimle göstereceğim. Bir de ürünün sayfası, ürünün başlığı, ürün içinde verdiğiniz linkler ve varsa resmin linkleri gibi. Yani bu aslında bir sayfanın linki, o sayfanın başlığı, ürünlerin resmi gibi ve buradaki sayfanın diğer sitelere alacağı linkler bizim için önemli. B2B yapıyor olabilirsiniz, B2C. Burada sadece o zaman şöyle düşünmeniz lazım. Sayfaca ürün sayfalarımız değil, videolar, ses dosyaları, basınla bağlantı siteleri. Bakın sizin daha fazla e-ticaret sitenizde veya satacağınız ürünlerin daha fazla arama motorları sonuçlarında nasıl yer alacak bunları gösteriyorum. Bu tür içerikleri koymanız lazım. Yardım kutuları. İnsanlar büyük portallara gidin bakın. Yardım kısımları, teknik açıklama dokümanlar, kullanıcı fikirlerinin verildiği alanlar, bu tür kısımlar ticaret yapılarınızda yer aldıkça daha fazla içerikle, dinamik içerikleriyle arama motorlarına yansıyacaksınız. Aynı şekilde eğer B2C yapıyorsanız sıkça sorulan sorular farklı olarak gösteriyorum. Değerlendirme sayfaları, hangisi yeni sayfaları, bu tür kısımları koymanız sizin için çok önemli olacaktır. Bunlar sitenizin daha yeni sayfalarla, dinamik sayfalarla arama motoru sonuçlarına yansıyacaktır. Önemli kısımlardan bir tanesi 404 hata sayfası, 301-302 yönlendirme. Yani şimdi her zaman sistemimizde hatalar olabilir. Yani 404 dediğimiz nedir? Sayfa çalışmıyor olabilir. Şöyle altta Google'ın resmi bir sayfası vardır. Linki verdim. Girdiğiniz zaman şöyle bir sayfayla karşılaşırsınız. Web adresini yazarsınız. Ve burada size bununla ilgili bir hata, çalışmayan sayfalar, 404 olan sayfalar varsa bunların linklerini size sunar Google. Buradan bu rapor alabilirsiniz ama herhangi bir şekilde özel çalışma yapmazsanız 404 sayfası bu şekilde gözükür. Bu da ben mesela bir kullanıcı olsam, bir ticaret sitesine yazsam, ya o gün o ürünü görmüştüm, mutlaka almak istiyorum. Aklıma geldi, sevgilimi alacağım, sayfaya girip şöyle bir şeyle karşılaşırsam, bunlar ne ya, adam istesem göndermez gibi bir şeyle karşılaşır. Ama onun yerine özel tasarımlı 404'ler yapmanızı öneriyorum. Yani şimdi gittik, geleceğiz birazdan ama özel sayfa tasarımı, sayfanın içinde mutlaka tekrar siteyle ilgili iletişim, sosyal ağları linkli, şu anda burada yokuz ama buradan bağlantıya devam edin. 404 sayfaları var olan sistem haricinde ayrı sayfalardır. Bunları özel tasarlayın, tasarlatın ve sistem patladığında hizmet aldığınız firmanın da sunucusu çökebilir. Sorun değil. Bunlar özel kod yapılarıdır. Sistem çöktüğü anda bile bu sayfanın aktif hale gelmesinden bahsediyorum. Deminki sayfadan çok bu sayfa daha etkilidir. Bunun gibi yapıları aktif hale getirin lütfen. Peki burada dediğim gibi 404 sunucu hatası olabilir. Sayfa isimleri yanlış yazılmıştır. Benzeri teknik sorunlardan bu 404 olabilir. Yani mühim olan sizin bu süreçte nasıl bir çözüm arıyor olmanızdır. Önemli kısımlardan bir tanesi 301. Bir siteyle başlamışsınızdır. Artık yeni yazılıma geçelim. Yeni yazılımla birlikte yeni kodlar geliyor. Yeni sayfa adresleri, yeni site açılıyor. Bu arada arama sonuçlarında eski sayfa linkleri gözüküyor. Çok vaktiniz yok. Bir ay. Bir ay içinde eski tüm linklerin
ilgili yeni sitedeki sayfaları yönlendiriyor olmanız lazım. Bu işleme 301 yönlendirmesi gerekir. Bu sizin arama motorlarındaki geçmişinizdir. Eğer bu yönlendirmeyi yapmazsanız bir ay içinde geçmiş sayfaların hepsini kaybedersiniz. O yüzden de çok hızlı şekilde yeni bir site açarsanız hizmet alacağınız firmayı bir dakika yeni site açacağız da 301 yönlendirmeleri yapacaksınız değil mi? Benim şu adres listeleri ve bütün sayfalarım listelerini görmek istiyorum. Bu sayfayı yeni sitemde şu sayfaya, bu sayfayı bu sayfaya diyerek yönlendirmeleri talep edeceksiniz. 301 yönlendirmelerini yapacaklar. Yapmazsanız sayfalara güle güle deyin. Bunlar haricinde bazen sunucular taşınabilir. 302'de şu anda yokuz, geleceğiz. Bu tür kısımlarda da 302 yönlendirmeleri geçici sıra yapılıyor olması lazım sunucu taşınmaları sırasında. En sevmediğim şeylerden bir tanesi de bir anda sitenin gitmesidir. Sunucuda hizmet aldığınız firma, pardon yedek alıyorduk. Öyle bir şey beklemiyor firma veya müşteri, pardon. Yani böyle bir şey yapıyorsa çalıştığınız firma, bunu size bir iki gün evvelden haber verecek. Belki o süreçte siz daha evvelden müşterilerinize duyuracaksınız. Bu 2 saat sürede yokuz ama şuradan bizle bağlantı kuracaksınız gibi çalışmaları mutlaka çalışacağınız firmadan talep ediniz. O yüzden de 301 için daha evvelden sizin hangi sayfaların nereye taşınacağı, 302 için geçici olarak stratejinizin ne olacağı, 404 için tasarımlarınızın hazır olması çok çok önemli. Bir parça bekliyorum fotoğraf çekimleri için ama dokümanları ben paylaştım arkadaşlar. Bütün sunumu alıyor olacaksınız. Demin söylemiştim, sayfa için anahtar kelime optimizasyonu önemli diye. Bakın sayfa başta heading, etiket, URL gibi kısımlar var. Bir sayfada, ürün sayfasını düşünün. Kendi ürününüzü düşünün şu anda. Etkili bir sayfa başlığı, yani title tag, meta tag'e girdiğiniz zaman şu üst kısımda çıkan metin sizin meta tag'inizi oluşturacaktır. Arama sonuçlarındaki başlık da meta tag'inizi oluşturacaktır. O yüzden de kullandığınız e-ticaret sitesinde bir dakika bu meta tag'e gireceğim kod yapısı, yani ben gireceğim de onu koda nereden koyacak? Koyacak değil mi? Gibi kısımları sorun yazılım firmasına. Bunu siz kodcu değilsiniz. Hepiniz olmayabilirsiniz. Teknik bilmek zorunda değilsiniz ama sistemden bunu girilebiliyor olması gerekiyor. Veya anahtar kelime ve sayfa açıklamalarını koyabiliyor olmanız gerekiyor. Bunu koyun ki yavaş yavaş çalışsın. Ne yapıyorduk? Her ürün için ayrı açıklama, ayrı anahtar kelime. Ürün adı, başlık gelecek. H1, H6 dediğimiz bir başlık kısımları vardır. Bu kodlarla gelecek ki örümcek, bu başlık oldu, tanıyorum, başlık aralığında diyebilsin. Ürün tanımı hemen başlığın altında demiştim, hatırlıyor musunuz? Hemen oradan olsun ki H1'i gördükten sonra örümcek der ki bunun altından sonra gelen açıklama, tamam bu ürün hakkındadır. Bu açıklamayı ben arama sonucuna koyayım. Ürün görseli önemli. Ürün görselin linkleri önemli. Tıkladığı zaman başka bir büyük görsele açıyor olması önemli. Bunlar haricinde ek bağlantılar altına gelecek mi neler? Bunları da sizin yapılandırıyor olmanız önemli. Ve sistemin hepsini size kolaylıkla yapabiliyor şekilde izin veriyor olması lazım. Bu çalışmayı yaparsanız sayfa ismi gelir, ilgili linkler gelir, sayfa açıklaması tam olarak gelir. Bu anahtar kelime sonuçlarında Google'da bunları görebilirsiniz. Bu çalışmalar olmazsa sistem kafasına göre o sayfadan bir metni alır, koyar. O yüzden de siz kullanıcı da arama yapıp aramada ilk karşıladığı sayfa burasıdır. Aramayı yapar, arama motoru sonucunda karşısında bu çıkar. Hemen orada bir dakika senin tam aradığın ürün budur, açıklaması bu değil mi? Gir burada abi. Ürünü bulacaksın. Bir kere karşılamada aynı bunu gerçek hayatta düşünün. Markette kadın bakıyor ürünü. Ne aramıştınız? Ne istiyorsunuz? Size nasıl yardımcı olabilirim? Açıklama yapıyor. Tabii şurada bulabilirsin. Gerçek hayattakinden hiçbir farkı yok bu işin. Siz burada aradığıyla başlık ürünü tutmazsa ya bunlar beni nereye yönlendirir bilmiyorlar. Boş ver bunu deyip alttakine devam eder. Tamamen işin gerçek hayatından hiçbir farkı yoktur o yüzden. İş pazarlama kısmına geldiği zaman da tabii bir pazarlama bütçesi işin gerçeğinde var. Yani bir sürü rakipler var. Herkes web sitesi yapıyor. İyi kötü bu SEO kısmını belli bir oranda yapıyor. O zaman biraz sayfaları, gene söylüyorum siteyi değil, sayfaların reklamlarını verin arkadaşlar. Yani komple sitenin ana sayfasına göndermeyin. Bir ürünü seçin,
stokta en çok sattığınız, en karlı olan, en fazla olan neyse stratejiniz, bu ürünün reklamını verin. Çünkü kullanıcı bir de siteye ilk önce sokup ondan sonra ürünü aratmayla yormayın. Direkt aradığı ürünün reklamını verin, tıklasın, ürünle karşılaşsın. Başka bir iki sayfa yormayın insanı. Gene söylüyorum, gerçek hayattaki marketten hiçbir farkı yok. Siz oradaki kadına sorup ürün burada deyip, aa orada değilmiş, şuradaymış, şuradan şu tarafa gidin diye dersen, ya bırak lanet olsun der gider. Gerçek hayattan hiçbir farkı yoktur bu işin. O yüzden lütfen siz de doğru şekilde yönlendirin kullanıcıyı ve yormayın. Bir tık, ürün budur, istediğin bu mu abi, tıkla buyur satın al. Bu kadar. Daha fazla değil. Hem sosyal medyada bu iş böyle, hem e-ticarette böyle. Yormayın kullanıcıyı. Gene arama motoru pazarlaması güvenilir diğer sitelerde sizin önerilmenizle olacak şeylerdir. Belli ağlar, belli mesela şikayet siteleri, belli portallar, bu tür yapılarda da gerek siteniz, gerek belli bir ürününüz, gerek bir sayfanız hakkında haberler linkli olarak çıkması size hem arama motoru sonuçlarında yarar sağlayacak hem de marka bilinirliğinizi arttıracaktır. O yüzden arama motoru pazarlamında bu tür çalışmalara mutlaka dikkat edin. Bir tek burada son dönemde bu bloggerlar, vloggerlar çok popüler. Bunlarla çalışırken bir düşünerek hamle yapın derim. Hangisinin gerçekten yapmayın demiyorum. Gerçekten geri dönüşün etkili olup olmayacağını çok iyi düşünerek karar verin diyeceğim. O yüzden de aslında sitenizde bir ticaret sitesi yaptığınız zaman sitenize gelecek bir sürü değişik kapı var. Bu kapıları açmanız gerekiyor. Yani nedir? Arama motoru girdiniz, güzel. Belirlenmiş sitelerde yer alın dedik, tamam. Sosyal haber sitelerimiz. Wikipedia'da hesap açın. Kurumsal sitenizi tanıtın. Wikipedia'da hesap açmayı bilmiyorsanız, şu anda bugünün konusu değil, konusunda uzman arkadaşları bulun. Teknik olarak sayfaları açsınlar, ürününüzü bahsedin. Belli portallarda içerik olarak yer almaya, içerik anlaşmaları yapın. Size bu konuda ürün uzmanlığımız var, ücretsiz içerik yazalım deyin. Yeni siteler çıkıyorsa konunuzla ilgili de burada alın. Kurumsal bloklarla, çapraz bloklarla, komşu rakiplerle veya dost sitelerle bloklarıyla içerik alın, yer alın. Ve mutlaka video, resim, paylaşım ağlarında kendinize yer edinin. Bu hesapları güncel tutun. Bunlar sizin en iyi, uygun, hatta ücretsiz diyeceğim şekilde yapacağınız alanlardır. Baktığımız zaman e-ticaret sitelerinde trafikler nereden geliyor? Bir basın siteleri ön planda. Blog siteleri biraz daha, çevre sitelerden aldığınız linkler insanların gelmesini sağlıyor ama en fazla video siteleri. Bugün bir tane gerçek var, okumuyoruz, seyrediyoruz. O yüzden de sizin de video tarzı içerikler kullanıcıları etkileyecektir. Bu şekilde çalışmalar önemli. Son olarak şöyle bir adım listesi çıkardım sizlere. Yani bir SEO çalışması yapacaksanız, yaptıracaksanız, kendiniz de yapabilirsiniz, yaptırabilirsiniz de. Bir Kodsal Robot TXT dosyamız vardır, bunu hazırlasın. Site haritamız vardır, site haritasının mutlaka olması gerekiyor. Belli kod yapılarının olmaması gerekiyor. Başlıklar, 404 sayfamız, bu çalışmaları, demin gösterdiğim kısa adımları, hızlıca bugün anlattığım, bunların hepsinin sitemizde hazır olması lazım. Sadece bir siteyi açmak, bir tane tasarımı koymak inanın yeterli olmuyor. Daha hızlı, sadece parasını vermek de yeterli olmuyor. Bu çalışmaları yapmıyorsanız veya yapmayacaksanız e-ticarette, o zaman diğer sitelere geçip oradan ürünlerini satmanız daha da yararlı olabilir. Bu bir emek gerektirir. Sosyal ağlar, demin de söyledim, önemsiz sayamazsınız. Farklı ağlarda hesaplarınızı alın, ürün resimlerinizi koyun, ürün tanıtımlarını, fiyatları koyun. Fiyatları koyarken dikkatli olun. Neden? Ürün Türkiye'de dolar tabanlı, fiyatlar değişiyor. Eski koyduğunuz fiyatları unutmayın. Müşteri eski fiyattan yakalayıp vallahi ben 3'ten gördüm sizde niye 5'te deyip döndüğü zaman da kusura bakmayın dersiniz. Adam screenshot'ta bir yayar, marka yerle bir olur. O yüzden de buradaki paylaşımlarınızın geçmişlerini ya görün ya da tarihli koyun. Fiyatlı koyacaksınız. Şu tarih aralığındadır deyip sonra yeniden paylaşın. Bunlar ufak şeyler gibi söylüyorsunuz. Siz ayrıyeten de kullanıcısınız. Ayrıyeten de müşterisiniz. Aynı şeyler size yapılsın mı? Bir soru işareti olarak kendinize sorun. E-ticarette İbrahim Hocam son bitiriyorum. Varsa soruları almak isteyeceğim. Vaktim ne kadar var?
Var, güzel. Ticarette söylediğim gibi etkili bir stratejiniz olması lazım. Doğru bir markanızın oluşturulması ve yer edilmesi çalışması vardır. Ve bundan sonra bu pazarlamalara ve içerik yapılarına geçmeniz lazım. Bunlardan bir tanesi eksikse açıkçası bazı noktalarda takılabilirsiniz. Ben teşekkür ediyorum bugün. Varsa sorular almak istiyorum. Hangi konuda kafanızda ne sorusu olsun Mutlaka sorular vardı. Çok böyle uzun soluklu bir anlatım oldu. Üstelik de çok ihtiyaç duyulan, çok herkesin merak ettiği arama motoru pazarlaması konusu. Hemen şuradan bir beyefendi diye hemen söz verelim. Mikrofon nerede arkadaşlar? Mikrofon şu an var mı? Birinci soruyu öyle alalım isterseniz, vakit kazanalım. Şimdi arkadaşlar merhaba. Biz kendi ithalatını yaptığı ürünleri aklınıza gelebilen bilginiz anlatımlarınızı çoğunluğu kullanarak insanlara yayıyoruz. Ve sitelerin üzerinde gelen talepleri de takip ediyoruz. Bizim sitelerimizde ayda ortalama 4000-4500 ziyaretçi var. Bunların %10'unun altında bu pazardan bir müşteri alıyoruz. Anlamak istediğimiz şey şu, bizim rakibimiz olan firmalar değil aslında ama bu büyük bir ticaret siteleri bizim ürünlerimizin hemen hemen hepsi de oralarda yüklü. Zaten aynı zamanda bulunması da gerekiyor. Fakat şu var, siz az önce söylerken dediniz ki siz kendi sitenizi komple değil sayfa sayfa kurun. Reklam olarak sayfası. Reklam olarak Evet. sayfa sayfa kurun. Şimdi ben bizim 700'ün üzerinde ürünümüz, 15 tane kategorimiz, her bir kategorinin alt varyasyonlarıyla 4000'in üzerinde çeşitimiz var. Bunları tek tek koymaya kalktığımız zaman zaten işletme bütçesi yetmiyor. Evet. Yani bizim de böyle bir çıkmazımız oluyor. Hani gelen bir pazar var, tekil bir ziyaretçimiz zaten var. Fakat bunları netleştiremiyoruz. Biz buraya gelmeden birkaç hafta önce böyle bir araştırma yaptık. Şimdi siz bizim araştırmanın tersine bir şey söylediğiniz için sorma ihtiyacı hissettim. Yani komple saygı vermedikten sonra bütün varyasyonları, ürün gamını vermeniz biraz şey. Google'un bir remarketing pazarlama çalışması vardır. Google AdWords'ün bir ileri modelidir bu. Bu pazarlama modelinde tek bir reklam kısmıyla elinizdeki birden fazla ürünü içine girip aynı reklam kampanyası içinde bir anda yayabilirsiniz. Ürün adını, fiyatını, kampanyasını yapabilirsiniz. Bu şekilde elinde 3000-4000 tane reklam modeli olan kısımları bir şekilde bir reklam bütçesi belirleyerek bir kısmı içinde o kısımdan alıp ürünleri koyup aynı mesela tanımlı 4000-5000 tane ürünü hedeflediğiniz anahtar kelime grubuyla birden fazla siteye bir kampanya reklam içinde yayabilirsiniz. O yüzden de bu tür modeli Google için sizin gibi olabilecek eğlenceli kısımlar için düşünmüş remarketing modelini önerebilirsiniz sizin için. Kafada başka soru olan var mı? Evet, bir hayli soru var. Oradan bir arkadaşlar bir hızlıca götür. Genç arkadaşlar. Öncelikle teşekkürler. Çok yararlı bir sunumdu, güzeldi. Çok da hızlıydı, dolu doluydu. Ben şey tarafında soracağım. İçerik üretmek ve bloglardan bahsettiniz. O tarafta nasıl bir yol haritası izlenebilir? Yani konsept olarak anlıyorum şeyini de nasıl bir yol haritasıyla yola çıkılabilir? Ve şunu sormak istiyorum. Sitemizle veya ürünlerimizle ilgili o bağlantı nasıl kurulacak? Evet. Yani ana sayfayla mı ben link paylaşarak bağlantı kuracağım? Nasıl yapacağım? Bir kere öncelikle bir blog yazmak gerçekten şurada şöyle korkutmasın sizi, eyvah sayfa yazacağım, çok fazla içerik yazacağım gibi şeyle korkutmasın gibi. Çok uzun cümlelere ihtiyacımız yok. Bir başlık, 3 cümle, 4 cümle ama önemli olan bir ürün için o sayfaya tek bir ürün için yönlendirme. Burası bir gazete veya pazarlama sayfasının, gazetenin pazarlama ilan sayfası değil. Burası herhangi bir ürün için bir deneyim sayfası gibi düşünün. Yani A ürünü satıyorsunuz. Bu ürünü kullanırken neler hissettiniz? Ne de sorun yaşadınız? Nasıl bir size yarar sağlar? Veya rakipten farkı nedir? Rakip ismi vermeden, diğerlerinden diyerek. Bu tür ifadelerle kullanıcı neden bunu alsın? Bu tarzdaki bir iki cümle, çok uzun cümleler çok profesyonel olmasın ama buradaki önemli kısım nedir?
demin söylediğim anahtar kelimelerin mantıksal cümleler içinde yer almasıdır. Bunları yaparsanız Google nereden çıkarmış bu kelimeleri alt alta koymaktansa bu cümleler mantıksal cümle içinde yer alınca ve en sonunda da ya ürünle ilgili daha fazla ayrıntılı bilgi istersen git ürüne bak deyip linki koyup sitedeki satın alma sayfasına yönlenmesidir. Yani konuş, ikna et, bu ürün çok iyi, bak özellikleri var, vallahi abi senin için süperdir, hadi göre kolay kolay gelsin alırsın abicim deyip yönlendirmekten. İşin kavramı budur ve bunu arama motoru sayfa olarak oluşturup sonuca yerleştirin. Umarım etkili olmuştur. Bu şekilde kısa, uzun makalelere gerek yok, bu şekilde içerikler koyalım lütfen. Evet. En arkada bir arkadaşımız var. Mikrofonu arkaya getirebiliriz. Öncelikle çok teşekkür ederim. Sunum çok güzeldi. Şu an son zamanlarda sesli arama çok popüler olmaya başladı. Bu konu hakkında önerileriniz nedir? Onları aslında öğrenmek istiyorum. Yani şimdi sesli aramanın normalde normal aramadan bir farkı yok. Neden? Çünkü sesli arama yaptığınız zaman metin olarak o düşüyor. O metin gene arama sonuçlarında aynı şekilde var mı yok mu? Burada bir tek demin size bir şey anlatırken anahtar kelimeni seçerken ilk başta 50 seçin diye bahsetmiştim ama orada bir kriter daha vardı. Yanlış yazımlar diye. Yani kullanıcılar seslendirirken de sistem otomatik o kelimeyi yanlış yazabileceği gibi aynı şekilde kullanıcılar da yanlış yazabilir o anahtar kelimeyi. Bu yanlış yazması sizin ürünün sayfanızı arama yapmasına engel olmamalı. O yüzden de açıklamalar kısmına bu yanlış yazımı koymayın ama anahtar kelimeye yanlış kelimeyi koyabilirsiniz mesela. Ama neticede dönüş aynı şekilde. Keywords araştırırken burada insanların aradığı kelimeleri hani öğreniyoruz. Sesli aramada yeni olduğu için bu konuda hani aslında... Yani dediğim gibi sesli arama yaptığı zaman bile neticede o sesli neticede metin olarak dökmüyor mu? Ve yani Google'un arama mantığında şöyledir. Siz sesli bile söyleseniz, özellikle sesi göstereyim. Neticede o sesi alır, kendi o ilgili dildeki ülkeye bunu duyduğu kadarıyla anahtar kelime çevirir, yönlendirir ve o anahtar kelimeyi yukarı yazarak sanki yazılmışmış gibi sonucu döker. Mantık budur. O yüzden de seslinin bir tek avantajı klavyeye dokunmadan işlem yapayım. Ama neticede bir kelime düşer. Bu kelime sizin sesle doğru söylediğiniz bir ses de olabilir. Sesi ülke diline bağlı yanlış da algılayabilir ve başka bir kelime de görebilir. Burada önemli kısım şudur. Farklı kullanıcı yanlış da yazabilir veya yanlış da sesli düşebilir. Bu düştüğü zaman da siz ilgili sayfayı yakalayabiliyor musunuz? İlgili sayfayı gösterebiliyor musunuz? Bunu düşünüyor olmanız gerekiyor. Bizim için önemli kriter bu. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Evet, mikrofonu bu tarafa alabiliriz. Şurada hanımefendi var. Ben de teşekkür ediyorum. Aynı bir veya iki veya üç üründe aynı CEO'yu kullanmak veya anahtar kelimeleri kullanmak bizim avantajımıza, dezavantajımıza bunlardan da bahsedebilir misiniz? Demin de biraz bahsettim. Her anahtar kelime açıklama grubu tek bir ürün için geçerlidir. Çünkü ürünler farklıdır. O ürünün özelliği farklıdır. O yüzden de siz aynı anahtar kelime grubunu veya açıklamayı her ürüne koyarsınız. Bir, ürün için aynı tutmaz. Anahtar kelimeler ürün için tutmaz. O yüzden de böyle bir çalışma önermiyorum. Neyi önermiştim? Her ürün için ayrı anahtar kelime, ayrı açıklama. Öncelikle de çalışmaya nereden başlayın? Stokta en çok ürün, en fazla satmak istediğiniz ürün hangileri ise bunları öncelikle çıkarın. Bunlarla çalışmaya başlayın. Çünkü bütün kelimeler bir anda 400 ürün olup 300 ürün hepsinin SEO'sunu bir anda yapamayabilirsiniz. Öncelikle stokta çok olan, çok satmak istediğiniz üründen başlayarak sonuna kadar gidin. Ama aynı kelimeyi kesinlikle her ürün için kullanmayın. Evet, en arkada bir arkadaşımız var. Şurada bir ev devamlı kalkıyor bayağıdır. Evet, orayı, evet biraz burası böyle derine doğru görmüyoruz orayı da. En arkada bir arkadaşımız var. Şurada şöyle. Çok teşekkürler. Sormak istedim aslında sizin tecrübelerinize dayanarak. Mesela belki SEO yapıyoruz, çok da iyi yaptığımızı düşünüyoruz. İşte long tail'e gittik, her şey yaptık ama ne kadar bir sürede mesela web sitemizin organik olarak daha yukarı çıkmasını hedeflemeliyiz? Yani işte ne bileyim bir haftada
bir sıra gittik ya da bir sayfa gittik. Neye göre ölçümleyip de doğru yanlış yaptığımızı anlayabiliriz. Bir de hani mesela bazıları için 2 sene falan gibi bir zaman gerek dediniz. Yani aslında mesela hangi sayfadaki yerimizin ne kadar hızlı değişmesini beklemeliyiz yani bir öngörü olarak. Burada öngörüm şu şekilde, neden 2 sene? Bir tekil kelime diyorsam 2 seneyi o yüzden söyledim. Buradaki sayfa sonucuna bakın. Ortalama 30 bin ile 50 bin sonuç varsa bir kelime için veya kelime grubu için, burada sıklıkla gerekli reklamı yaparsınız 2-3 ay içinde yukarıya çıkabilirsin, ama 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon gibi sonuçlar varsa açıkçası burada çok fazla emek harcamanız gerekiyor. Yani buradaki bakarken belli kelime gruplarına önerimiz yani maksimum 100 bine, 150 bine kadar çıkıyor olmanız. Rakamlar kusura bakmayın bizim kelimelerde sektörde en az 200-300 ise o zaman hedefi hemen çıkmaya değil biraz daha yukarıya veya bütçeyi biraz daha arttırmaya gitmemiz gerekiyor. İşin gerçeği bu. O yüzden de şimdi 2 ay, 3 ay gibi bir şey diyemiyorum. Kelimeyi sormak zorundayım. O kelimenin gerekli olan sayfa sonuç, ilgili sayfa sonuç miktarına bakmamız gerekiyor ve bunu da dönemsel bakmamız gerekiyor. Neden? Belli sektörlerdeki belli anahtar kelimeler o dönemde sayfaları da yenileri açılarak o dönemde bir anda fırlayabilir, ondan sonra yapılabilir. Mesela bana bu aralar tatil demeyin. Yani yavaş yavaş başladı tatiller ve sayfalar başladı, kampanyalar başladı. Bu kelimeyle ilgili yükseliyor. Bununla ilgili bir çalışma tek tatil kelimesine diyorsanız yok. Biraz daha açacağız. Tatil, 4 yıldızlı Antalya, özellikle işte servisi olan bir sürü kriteri birleştirerek sayfayı oluşturmak başladı. Yani tek bir ve bunu mesela yaparken bedava, beleş gibi anahtar kelimeleri kullananlara gösterilmeyen gibi bir sürü kriterleri de koyarak bu stratejileri yapmaktan bahsediyorum. Var mı başka kafada soru? Hocam o zaman müsaade isteyeyim. Daha fazla sorusu olanları Evet. dışarıda. Sorusu olan başka kimse yoksa seni kolay kolay bulamazlar diye aslında orada bir tane daha soru var. Tamam. Yani teknik şeyler bedavadan böyle bilgi alıyorken arkadaşlar sorabildiğiniz kadar sorun diyorum ben çünkü. Evet hemen orada. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Şimdi şöyle, bizim bir e-ticaret sitemizle ilgili bir süreç hatası yaptık. Ana kurumsal site altında subdomain olarak site yayına girdi. 4-4,5 yıl sonra bizim beklediğimizin ötesinde bir şey oldu. Yani anahtar kelimelerle bir SEO noktasına ulaştı. Sonra biz işin ciddiyetini fark ederek bir ana alan adında bunu hayata geçirmeye çalıştık ama önceki SEO tamamen çöktü. Yani daha önce ulaştığımız kelimelerle varılan noktalar sıfırlandı. Ne öneriyorsunuz? Bu noktada ne yapabiliriz? Demin de söyledim. Aslında bazı firmaların subdomainle e kısmını yani kurumsal firmanın e kısmını açması stratejik olarak çok da yatırım geri dönüşü olan bir şeydir. Neden? Aynı anda hem kurumsal site yükselir, aynı anda bir de e-ticaret kısmı yükselir. Ancak bu da bazen markanın çakışmasına sebep olabilir. Yani nedir? Ürünü anlatıyorsun bir sayfada. Kurum olarak şirketimiz çok iyi diyorsun. Ama portal kısmında insanlar ilk girdiğinde şirketin sitesini görüyor. Hemen e-ticaret sayfasına girmiyor. Bu da siteye bir anda girişte sorun olabilir. Ama en doğrusu marka için ayrı bir site açmaktır. Sizin sonradan yaptığınız gibi. Şu anda eğer bu durumdaysanız demin orada söylediğim gibi 301 yönlendirmelerini çok hızlı yeni açacağınız portala yapılandırmanızdır. Bir aylık süreyi maalesef eğer o aştık. yapılandırma yapılmadıysa yeni stratejiyle artık yeni sayfalarla devam ediyor olacağız. Yapacak artık hiçbir şey yok. Demin orada söylediğim gibi yapmıyorsanız geçmiş olaya el sallamamın sebebi oydu. Google yani mantık olarak bakmış. Herhalde sunuculuk bozuk. Şimdilik biraz daha tutayım. Herhalde çalışmıyor. Teknik sorun var. Biraz daha tutayım. En sonunda Google böyle bir sayfa kalmamış. Komple sileyim diyerek sizin sayfalara güle güle demiş. Çok üzgünüm. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet başka soru yok sanıyorum. Bu tekrar teşekkür ediyoruz teşekkür sevgili ederim Aytaç hocam. Mesih'e. Sağ olun.